Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Nkurikira ukuri. Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Ubuheruka muri Murikira Ukuri. Oya sha Condo, ndakwinginze ubanze urindire ico ndakwibariza n'ukuri. Haraheze iminsi abadukorana ata n'umwe ashaka no kumbona mu jisho. Nabagize iki ga Condo? Mbwira sha. Bo, inyishu nibaza ko uyizi, Madame Space. Ndayizi gute ga sha Condo? Ego, abakozi ntibarahembwa. Amadeni bafise yabaye umurengera. Aha rero bumva bo kurya mu bisi. Mana yanje! Ubu rero nico bampora. Vyahavuye bigenda gute? Okay, muri tayari basha? Twagiye, twagiye. Okay, rimwe, kabiri, gatatu. Sunika n'ingufu. Sunika. Emwe, mugira musanyire urwo rugo. Nimureke. Umva uyo nawe basha. Nimureke. Rekana n'uyu. Igirayo Condo, ntiwegere naho turi, wewe turakuzi, turakuzi. Rekana na Condo basha. Sinege. Umve basha. Bajama, bajama. Ahubwo rero. Bajama. Umve basiga bere. Reka turondere urubuye runini tureko. Niho uyu muryango tuwushobora. Oya, oya, oya. No, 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 no. Bajama. Bajama, buke buke. Yari mubi. Buke buke, twumvikane, twumvikane. Emwe. Kumena uru rugi si wo muti. None wibaza. Ibi bintu byo gukoresha inguvu bihava bikwega izindi ngaruka. Oya, ivyo biragusha. Condo, Condo, uno munsi ntitukumviriza ngaho tubise. Neza cyane. Nimwumviriza. Ego. Nimwumviriza. Nanje sindabemerera. Eh. Oya. Wanyiki. Aka kanya muribagiye yuko izine ari umugambi rusangi. Hagize ikiba Ibyo ngaha. mutubwira, Mumenye ko ari dukeneye imishahara kazoza yacu. kacu n'ak'imiryango yacu mwononye. Ewe, baratubeshe. N'ubundi nta kazoza dufise. Yego. Ariko turahemba. Oya. Guhenda nde? Hano twimenyereye. Murahembwa. Nta tubise. Ivyo uko mutarahembwa nanje sindahembwa murabizi. Ariko duca mu nzira y'amahoro mu kuyishuza utwacu bagenzi. Condo. Eh. Kwa Gakima. Inzira y'amahoro ntikora. Barabizi. Nashaka inama n'abakozi. Ntakeneye no kutwumvirira. Urumva? Reka twimenyere icyo Kandi dukora. rero Condo, abaseruko bameze nk'amatwi y'impene yumva yokeje, aza tumwereke ko yurira igiti kiturirwa. Ico twize. Aho byakabereye ni kera, urazi aho twamwihanganye. Yemwe, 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 yemwe. Ivyo ni biki? Ivyo ntimubikora mbona. Kowa. Mupfuma munjaniranya n'uyu muryango sindawuvako. Condo. Bakuriye umuryango. Sindawuvako. Bayo. Sindawuvako. Ntimubomora ndi ngaha jewe. Oya. Wewe. Ntibikunda. Aha, turakubonye ubura turaguhinyuye. Wewe ntukiri uw'iwacu. Ehe, uri ku ruhande rwahe? Oya, umvirize. Abaseruko. Umvirize. Jewe ndi ku ruhande rwa bose. Iyi zine si y'abaseruko, si y'abarengero, izine ni ya twese. Uyu muryango nawo nimwawubomora ukamanyuka, mwebwe muzowukoresha. Ivyo biraturaba. Bamadi. Nimubomore. Tubandanye. Babamvye. Mugira munterure rero. None ko baza kutubisa. Mugira Turamuteruranye. Tubise. Tubise. Nimunkoreko. Nimunkoreko jewe. Tubise di. Sindabemerera kubomora. Biragusa rero. Umva kuganira nawe. Tubise. Tubise. Yewe ka yewe, Rudaga, nturambara. Oh, nturambara kwe. Jewe sindambara, ahubwo karibu. Eka sinicara. We kumenga programme twaraye dupanze wayibagiye. Tugende muhungu, tugende. Gipe, ntaho tuja. Sa. Porogaramu yasivye. Eka sha Rudagara, kujajura muri kino gitondo. Haguruka, haguruka muhungu, witegure tugende. Harya burya narenda vyiyumvira, nsanga twatwawe n'ibishobisho. Oya, nta bishobisho. Twibagira aho abo turi. Rudagara, niwindukize mu ijambo muhungu. Erega ubuzima bwa John buri mu minwe yawe muhungu. Oya reka. Kuko ayo majwi niyo zoca atuma bamenya ko yera. Ndagusavye muhungu, tugende. Sha Gipe, Eh? ndabivuyemwo. Oya, ntubipfe, Nabivuyemwo. ntubivemwo. Aya majwi ntayo ntwara, ndatinya agahanga kanje ntikave kamerwa nabi. Utinyira agatwe kawe gute muhungu? Mbe ndakubaza, umuntu nk'amafoza yemera kwikora mu nda, hamwe yomenya ko ari jewe namureze mu gipolisi, yompusha. Mbarira. Naco yo kugira Yawe Rudagara. agashahu we. Erega mu gipolisi baca bagukingira, basanzwe bafise amasystème yo gukingira ivyabona. Erega ntuzoba ubaye uwa mbere. Shagipe, reka kumpenagure kurande menshi. Oya, sindiko ndakubesha. Mafoza yopera yo mu gasho. Ndetinyira mama wanje. Oya, Yeshwe. None ariko Karudagara, uremeye John apfungirwe ku caha atakoze kandi wicaranye ivyemeza ko atana ruhara na rumwe yabigizemwo? Oya nawe, Rudagara. Nawe Gipe, ndakubaze. Mafoza ntumuyobewe? Eh, sindamuyobewe. Aya majwi yiwe ni ukwihenda, urumva? Nkayashikana minwe y'igipolisi, azobimenya kandi ntazonsiga. Narijya neza na neza genda umuseruko. Umveza Rudagara, naho Mafoza ari umunyakibi ku rwego rwo hejuru, Sawa. ategerezwa guhanwa ku mabi yakoze, wa muhungu. Awe gashaho we, umviriza, azofata ukundi bidaciye kuri je. Oya Rudagara, oya nukuri. Azoteba gwe mwikosa, hanyuma bamupfunge. Hama John nawe Karudagara agume mu gasho azira ubusa, kandi ukuri ukuzi None Karudagara. gashagipe, jewe mvuga ukuri hanyuma ndakuzire. Yo ari yo, simba imanga imana cyane nshuti. Mana Condo. Ego. Twese twese twese, urakoze. Ego. None umupfabura yari hehe ngo ndamuterure? Basha, usanze mvuye kumuryamika ubu nyene, ubu uye. Yo. Ntumbwire. Ego. Hariho ngenda ntamuteruye. Ibaze vraiment. Oya, vraiment. Bwa bundi urakunda abana cane, Condo. Eh, jewe yo ndakunda utwana gose, mugabo rero ndatinya guterura utuyoyo. Ewe, ingene bariko urarya imihare ngo ugenda utamuteruye, nagira uri umupro. Oya, dutanguye gufadika niho ntangura guterura. Ahe, abagabo Ubundi bose niko ndabiraho, bameze. ndabiraho. Ego, aha narashatse no kuza kukuraba muri maternité sha, umwanya urandeka. Yo, ntiwari kunsanga yo, Condo. Umva, vyagenze neza, hama baca baturekura turataha. Yo, aho di aho ni vyiza. Ego. Ego. Ari sha, mbanje kugusaba imbabazi kuko ngira ndakubwira ibikuvuruga mu mutwe kandi wibereye mu kiriri. Oya, nta na kimwe mvuga. Jewe narize kugera ibintu vyose uko bije, nta na kimwe no kuri vuga. Nivyo? Ego. Urakoze n'ukuri. Aho rero nca mvuga nisanzuye. Ego. Rero ngo urubanza rumwe rumara zibiri. Ego, burya napanze kuza kugukeza nkaraba umwana. Ego, nukuri urakoze. Ariko rero nkanakubwira ibyo kuri izina. Yo Condo, urakoze cane. Amakuru yose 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 ibyasigaye biraba ngiye mwikonje, ndagusavye. Ari ibintu mama wawe ariko aradukorera kuri izina ni ibara ryo kumutemere, umbabarire kuvuga umuvyeyi wawe n'ukuri. Oya Condo, nta na kimwe no kuritekana, ahubwo umpa amadétails yose kandi ntihagire n'ico wisigariza, ntihagire na kimwe wisigariza. Asha, ni urudubi, sinzi naho mpera. Mama wawe si umurongozi, oya, ni umutegetsi akoresha igikenye ku rugero ntari bwigere mbona kuva nkora akazi. Yo, ntumbarire, Condo. Ego. Asha, ubu hariho abakozi batagihembwa, ari abafournisseurs niko, kuko ntibakiyaronkera ku gihe. Baramutse bayaronse naho nyene baronka nyene ntica ntikize. Yo, none hari cyahindutse mu byo twahora dukora, Condo? Mureka guhembwa kubera abafournisseurs rero, none bareka kurihwa gute? Je sindavyumva. Urumva, hari ubu umushahara wiwe waraduze wonyene, yiha n'ayandi ma avantages atagira uko angana. Si ibintu n'ukuri. Abandi twese dusigaye twipfumbereje uku, ico cabiteye. Ivyo nivyo biriko biraba? Ego. Asha, uko n'ukuri ndakubwiye. Rero naho ugifatiriwe n'ibanga ry'ubuvyeyi sha, raba ico wokora, kuko izi ni ikija ahantu habi habi cane, n'ukugara tuzugara tuje mw'ibarabara, sindakubesha. Urazi Condo, ndatahuye abantu banterefunye bantuka, bashavuye nyene, banyagiriza ko ncuditse na mama, kumbe sinamenye ivyo ari vyo. Wobona rero agahinda n'ishavu biri mu bakozi n'abafournisseurs, niho woheza ugatahura neza. Ejo hari n'abaje kugariza ibiro, bagomba no kubomora urugi. Soni pawe, baragumutse. Wamengo bari amavubi yayo. Mugabo nanje sha ndakubwire, ndabahangara, mpagarara ku rugi rw'ibiro vya mama wawe, ndabankira mpaka barahesha. Warahabereye umuhizi, Condo, bravo. Asha, urakoze. Asha, nari navuvye nk'ingwe nanje. Yamara hari icuka ni kibi cane, icuka ni kibi cane. Babaseruko n'abarengero batanguye kwinubana kandi. Utamfashije ibikurikira nabyo nzoshobora kujeraje, Condo. Urazi Condo, ko menya ukuri nzogufasha. Bandanya wamira hariya uko ushoboye kose. Nanjye ndakwemereye kuvugana na mama, nukuri ndavyemeye. Ego. Oya, buratwiriye ko mota duhava dushagura nabi. Ngo duhitane rimwe kwa mwami. Aha mw'isoko tuzagaruka habona basi. Yesharekana n'ivyo kwa mami muti. Uyu aracabona sha, turagura. None wihutira iki kugura ivyo uzojana wowe kandi bajya abantu wasabye stage batana kwishyura? None we sinakubwiye ko processus mani isa niyaheze? Ndabizi, mugabo ntibarakunkira visa, petit ya. Visa yonyene nisigaye, mani. Ko nyina yishitse ntuzomenye n'ingene nagiye. Sikia Niyo sasa. mpamvu ushaka kubigura mani hakiri kare. Nicare ndi prêt nyene wumva. Je sinkunda mani kugura ibintu à la dernière minute. Poa, mugabo je mbona twogaruka ejo habona basi. Tukiri frais mu mutwe. Reka amasaha igora umuntu abarushi. Uhava utora urangiye ubaza ngo ni ruhe. Reka sha, reka sha. Akia Mungu, petit ya. Reka sha, cyangwa hari ku munebwe. Aho nyene les organisateurs bashobora kumpamagara umwanya wari wo wose. Il faut ko nanje bampamagara ndi tayari. Sawa. Bon, reka ngire effort kuko nta bwoba vraiment. Wowe uzoronka visa kandi uzogenda. Oya, ni kawaida. Petit, profil yawe nka journaliste. Ni fresh. Oya, aho nyene urumva muti nawe batamaye akazi nibo bazoba bihombe. Ureka kwishima. Ya mu ubu nyene mani ndiko nibaza ingene nzoshika mu Bujumbura. Kubera urabona ko ariyo nzokurira indege. Unyene uca wibuka rugero ruvura ingene rwahaciye amabarabara. Petit, nta makuru ufise? Bwira. Hari imodoka zabandaje zikora transport rusange muhumuro via Bugo. Gusa ngo zigira ama détours maremare zikwepeye aho nonekaye. Sha naco. None zogera ayo ma détours maremare ariko zikanshikana wumva ari ikibazo? Suko, par contre. Ngo muri zijya munzi nabisomye ahantu ko hajemo inkozi z'ikibi. Ngo gahunda ni konona amabarabara mpaka commerce muri utu turere dutatu yagarara. Muti. Ivyo nivyo. Ivyo wabisomye? Quelque part ku ma réseaux sociaux. Muti we nama ndakubwiye. Ati ku ma réseaux sociaux. Kandi nk'ivyo usanga baravyemeye. Umva, iyo imfurika iratrendinga hose igoro kare wifataho sérieux moto. Muti nukuri je nukuri ndaguhanure nk'umugenzi. Ndabuhindura umwuga. Nukuri wo kumenyesha amakuru urakuroka pe. Sikia sasa. Izo intox utanaverifya nizo wizera kweli? Nukuri. Ndaza gufata kaya telefone abantu pour vérifier. Ariko usanga batabeshe, petit yangu. Mu munzi yamarimo des cas suspects. Ico nugerera nawe. Muti nukuri ndagusavye ntute umwanya wawe n'udufaranga tuwawe ngo uriko uraverifya verifya. Siki. Abandika ivyo aho baba bashaka ko abanyarusanga ibintu bazina mu nzi zivuye ibugo, nta kindi. Acha ibo bitu, petit. Muti. Wabonye? Turabiye notification. Yo. Nibo? Nibo muti. Bandwigiye email. Yombe basha. Banza yugurura ubunyene canke mbanze ndeke? Mbebasha, inyishu bamuhaye ni iyahe? Mu kurindira kumenya uko bizokurikira, reka tube turabasomera intererano mwatanze ku gice giheruka. Dusanzwe tubimenyereye, reka tubanze twibukanye akabazo kari kabajijwe. Mbega muri ibi bihe bitoroshe abakozi ba usine bariko baracamwo, hokorwa iki ngo bagume bafatanye mu nda bataravye ubutandukane bwabo? Reka intererano z'uno munsi tuzihere kuri Shadrake Niyo Nkuru, avuka mu ntara ya Bujumbura, muri komini Sare, muri zone ya Kirama, ku mutumba wa Kavya, akaba asanzwe ari umunyeshuri muri kaminuza y'u Burundi muri campus ya Rohero mu gisata c'ubudandaji. Yagize ati: "Muri ibi bihe bitoroshe abakozi ba usine bariko baracamwo, kugira ngo bagume bafatanye mu nda bataravye ubutandukane bwabo, bovugana neza hagati yabo, bakayaga ku kibazo bafise bose atakwagirizanya canke ngo hagire abacira imanza abandi." Ati ahubwo nibarondera umuti hamwe w'ikibazo kiba hanze. Ati bisubiriye bo kwihanganirana bakongera bagatahurana, ati kugira barengere kahise kabo kabi. Ati bamwe bamwe basanganywe mu mitwe yabo maze bagasangira muri duke bafise, hama bagakomeza kwishuza utwabo bari hamwe biciye mu butungane. Uwundi munywanyi yatwandikiye ni Desire Nitunga, haba muri komine Shombo mu ntara ya Gitega, aho yagize ati: "Muri ibi bihe bitoroshe abakozi ba usine bariko baracamwo," ati bo kwirinda ikibatandukanya, bakirinda imigumuko, ati bakagwanira agateka kabo bari kumwe na kare barayamaze ngo ibigiye Imana bigira Imana. Habyarimana James aba ku mutumba wa Kinyinya muri zone Matyazo muri komini Sare mu ntara ya Bujumbura, yagize nawe ati: "Abakozi ba usine bo kwirinda amacakubiri, bakaja hamwe, bakumvikana, bakegera abarongoye usine bakabamenyesha ibibazo bafise vy'uko bamwe batariko bararonka agashahara, vyanse bakitura inzego zijejwe ubutungane." Ati nta mu kibano birakunda gushika ugasanga uwujejwe ishirahamwe kanaka umutungo wayo akawiyitirira, akawukoresha uko ashaka, agakoresha uwujejwe ubutunzi mw'iryo shirahamwe. Undi munywanyi yatwandikiye ni Ingrid Muco w'Imana ava mu ntara ya Butanyerera muri komine Matongo, ati muri bino bihe abakozi ba izine bariko baracamwo, icokorwa kugira bagume bafatanye mu nda mu butandukane bwabo nuko ubwa mbere bokwirinda gucanamwo hagati yabo ngo batane ku mwikomo kuri bamwe n'abandi. Bati mu gihe bibandanije uko bimeze bosaba ko hoba inama ya bose kugira bashikirize ibibazo bafise muri rusangi. Ati hama badatunganirijwe naho bokwitura urwego rubijejwe canke ubutungane, ate gutyo boheza bagatunganirizwa, atariko bagume mu butandukane bwabo bunze ubumwe. Vianney Nisubire avuka mu Ruyigi Butaganzwa, ariko hano munsi akaba twumviriza mu gihugu ca Kenya. Yagize ati muri ibi bihe bitoroshe abakozi ba izine bari gucamwo, ati cogogwa kugira bagume bafatanye mu nda bataravye ubutandukane bwabo nuko Jehan yotegura inama bakayaga, akabumvisha ko ku mpande zose ko harimwo abatararonka agahembo kabo, ati nabo bakareka kuguma bibaza ko ari nawe ariko arabatuma kuba badahembwa, ati nk'uko bavyibaza, ati bizotuma uwo ari we wese yaguma yibaza ko hahembwa abaseruko bonyene canke abarengero bonyene atahura ko ibiriko bibashikira ko babashikira bose, ati hama baze baje umugambi wo kwitura ubutungane bafatanye mu nda kugira ngo babatunganirize batagirizanya ngo naba canke bariya, ati ivyo bizobafasha kuguma bafatanye mu nda atawutumwikomo ku wundi, na kare ngo ikiyago kiruta ikivi. Reka intererano z'uno munsi tuzirangirize kuri Basogomba Diodone ava ku mutumba wa Munanira muri zone ya Kivyuka muri komine ya Bubanza mu ntara ya Bujumbura. Yagize ati muri ibi bihe bitorosha abakozi ba izine bariko baracamwo mu butandukane bwabo, ico bokora ca mbere nuko ko bagufatana mu nda mu bibazo barimwo, ati niwo muti wa mbere, ataho novuga kuvugana ataguhishanya no gukorana inama mu mahoro, ati ni kwirinda ibihuha bishobora kubatanya, ati kuko iyo batavuganye neza ishari no kutumvikana biriyongera, ati hanyuma bagashira aho umugwi ubaserukira bagatoranya abantu b'inyangamugayo babaserukira imbere y'ubuyobozi, ati uwo mugwi ugasaba insiguro ku bijanye n'ibibazo bafise. Ati ubwa gatatu ni kwirinda gutera ubwoba canke gucana ibice, ati ntagire uwuvuga ati aba nibo batumye dushikirwa n'iki kibazo, ati ni kwirinda gutandukana hisunzwe imigwi bavamwo. Ati ubwa kane ni ugufashanya mu buzima bwa misi yose nk'uko mugenzi wacu Wonda kivuze. Ubwa gatanu ni ugukoresha inzira z'amategeko, barashobora kwitura inzego zibakurikira. Ati mu kurangiza yohanura guhiga umuti w'ibibazo bafise mu mahoro, mu bwenge no mu nzira zemewe imbere y'amategeko. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha, ariko tubonereho n'akaryo ko gusaba imbabazi mwebwe mwese mwatwandikiye ariko tukaba tutashoboye gusoma ubutumwa bwanyu, ni kubera ko akanya katubanye gato. Ubu naho ni wa mwanya tubasomera akabazo ku gice muhejeje gukurikira. Akabazo ni aka gakurikira: mbega aho mu kibani wanyu hoba hariho abantu nka Condo? Nimuduhe akarorero. Ndasubiramwo: mbega aho mu kibani wanyu hoba hariho abantu nka Condo? Nimuduhe akarorero. Akabazo murakumvise, mukaba mufise ico mushikiriza, nimutwandike kuri ya nimero mumenyereye, ariyo 61 0 0 9 103. Eka nawe wowe wifuza kwironkera igikino Murikira Ukuri kundwi kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp, mutwandikiye kuri nimero 61 0 0 9 103, hama duheze tubashire muri uwo mugwi. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku mbuga zacu, arizo Facebook hamwe na YouTube. Imbere yo kurangiza, reka twibukanye ko cari igice c'936 muri rwa rukurikirane rw'ikino Murikira Ukuri. Murakoze, naho ubutaha. Cari igikino Murikira Ukuri. Murikira Ukuri ni iminsi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, ku kimenyesha makuru Shikiriza.